No one is here yet. Oh! Mia. That's what you were doing last time. Don't annoy me. Stop it. No. Sorry. Otherwise, I will quit the show. That doesn't concern me. But mommy won't be happy. You'll be in trouble. And then you'll be in big trouble. Go in the circle. But you noisy. I'm naturally noisy. Yeah, you go outside, you let the noise out, and then come back inside again. Let the noise out. What do you want me to do? Fight it out? That's not how it works, Daddy. If you want to let the noise out, you probably need more than me to go outside. You might need a murder weapon or something. And Mia will probably need you to get the table for the table. Oh, so now you want me to set the table? Now I'll move this. Hey, buddy! So what's happening with the ordering? We'll do that first. So you got your pot. Yeah. Nothing to cook stuff in here is normal, right? Yes. But we will put it when we want to stew that it must have at least some water. 250. Where's your phone? You locking? We need to cook up something for. There's no one here yet. Nobody there at all. No. Look, mother, look, he's taking my apron. Look. Mm. Not for you, buddy. That's for me, not for you, buddy. Hmm? You take mummy's shoes. Here you go. Oh, we got somebody. คุณรินสวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ ตัวเปียกสวัสดีค่ะ not ขอบคุณครับ Oh, สวัสดีครับ My car is getting rusty. Haven't used it for a while. เป็นตัวเปียกกันคุณริน เดี๋ยวรอพี่แพรสวัสดีค่ะครัวต่างแดนบายยายจ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พี่นัทสวัสดีค่ะ ขอสวัสดีทักทายทุกคนก่อนนะคะ วันเสาร์เวลา6 โมงเย็นไม่ใช่6 โมงเย็นของที่ซิดนีย์นะคะ แต่ว่าเป็นเวลาบ่าย 2 โมงของที่เมืองไทยนะคะ เรามาเจอกันกับการทำอาหารค่ำของ Cooking with Triple M นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาร์คที่เป็นคนทำเนาะ พี่แพรกำลังจะขึ้นบ้านพักบนเขาใช่ไหมแต่ว่าอยู่ทักทายก่อนทริปนี้จะดีเลย์ใช่ไหมคะพี่แพรขอบคุณมากค่ะที่อยู่ดูน้องก่อนนะyeah so now we have 5 people so we wait a little bit because today we're going to have Mark's friend Steven de Martin who's always in the show with us like as an audience he going to follow to cook with us
Yeah. Yeah, so What he he will said. basically follow and cook the same thing as we do. Okay. So hopefully he will not get stuck here. So by the way, that's my beverage of choice for tonight. It actually comes from a beer advent calendar box from Christmas. So it's basically a box full of 25 different beers that you have for one day, each day in December. So the 1st of December, you get the first beer. 2nd of December, you get the next one and so forth. And the last one is on the 25th of December, Christmas Day. But I cheated. I got the box at a discounted price after Christmas. And I'm just drinking it as I want. So yeah, so this is actually number 2. So I've got another 23 left. โอเค มาร์คเพิ่งอธิบายไปนะคะว่าเขาเพิ่งได้เบียร์แอดเวนต์นะคะ ซึ่งเบียร์แอดเวนต์นี่คือเหมือนถ้าเป็นช่วงคริสต์มาสอ่ะมันเด็กๆเขาจะมีช็อกโกแลตแอดเวนต์ใช่ไหมคะ คือว่ามีช็อกโกแลตหรือมีอะไรอ่ะ24 ช่องก็นับตั้งแต่1 ธันวาแล้วก็ไล่เปิดไปจนถึงวันคริสต์มาสแต่ว่าอันนี้คือเขาไม่ได้ทำก่อนคริสต์มาสแต่เขาเพิ่งซื้อเบียร์อย่างเงี้ยตั้งแต่วันที่1 ถึง 24อ่ะเพิ่งซื้อมาเพราะว่าหลังคริสต์มาสแล้วเขาลดราคานะคะนางก็เลยเพิ่งมาเปิดกินคือไม่ต้องรีบกินไงกินทีหลังคริสต์มาสก็ได้แบบลดราคาโอเคขอทักทายเพื่อนเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะน้องฝ้ายเข้ามาแล้วพี่บัวเข้ามาแล้วนะคะทุกคนฝากดูแลเทคแคร์ครัวต่างแดนบายยายจ๋าด้วยนะคะอันนี้เป็นแมวเพิ่งเห็นเข้ามาใหม่นะคนอื่นก็คือเป็นสมาชิกที่เข้ามากันแล้วบ่อยๆนะคะขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามกันทุกอาทิตย์เลยนะคะทางฝั่งอเมริกาคือจะเข้านอนแล้วเนาะทางฝั่งออสเตรเลียเนี่ยจะเย็นแต่ว่าทางยุโรปก็คือจะเป็นเช้านะคะไล่กันไปเลยนะออสเตรเลียจะมืดเริ่มมืดแต่อเมริกาก็คือจะนอนแล้วล่ะเกือบเที่ยงคืนนะไล่กันไปนะคะตั้งนะคะมีการตั้งปล่อยโคเรียบร้อยแล้วนะคะช่วงนี้ต้องบอกตรงๆว่าเป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะคะแมวก็เลยจะมีการตั้งทุกครั้งแน่นอนนะคะแต่ถ้าเกิดใครไม่เจออาจจะออกไปทำธุระปะปังที่ Facebook หรือว่าที่โซเชียลมีเดียอันอื่นแล้วก็ค่อยกลับเข้ามานะคะอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆพี่นัทก็จะทำกับข้าวเพราะพี่นัทอยู่ซิดนีย์เหมือนกันเวลาก็ใกล้เคียงกันคือ6 โมงนะคะอันนี้พี่นัททำได้เลยนะจ๊ะขอบคุณมากที่พี่นัทมาดูใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับพี่นัทจับไม้จับมือนะพี่นัทเกือบจะถึงฝั่งถึงเป้าหมายแล้วเหมือนแมวนะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ประมาณว่ามีมาถึงวันที่มีโคกับเขาเดี๋ยวก็เพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้การสนับสนุนนะโอเค so how is Steven He's done with it. I think he forgot one of the ingredients. I suspect he's gone to the shop to get it. I'm not sure. Okay, and who is that? Anyway, well, Oh, Michael is here. Hi, Michael. Cricket. hello MKM. Is it cricket on? Cheers MKM. อ๋อพี่แพรยังไปบ้านพี่นัทไม่ถูกใช่ไหมได้เดี๋ยวHopefully Mum's on there somewhere. Cheers Yeah. Mum. If Oh. you're on here Mum. Cheers. Hi, Mom. Sorry, I did not mention you at the beginning. Well, in case everybody doesn't know the news, we had Milo defect. So he has to wear the giant cone, poor guy. So I'll show you what he looks like. Come on, buddy. Oh, Okay. there you go. So you have to wear this giant cone thing. There he Okay. is. Hey, buddy. อันนี้ไมโลไป Poor guy. ทำหมันมา So นะคะ they've done some snippets down here. So the ไป cones are ไป stopping ทำหมันมาก็คือต้องใส่ from opening up I the need- stitches. กันไว้ไม่ให้มันไปกัดแผลที่เขาเย็บไว้นะคะ ช่วงนี้เราก็เลยจะต้องม้าก็ล้างมือนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ Now I'm just washing my hands. Okay. Okay. With soap. Okay. ใช่ ช่วงนี้ก็คือจะต้องป้อนอาหารแบบว่าใส่เข้าไปแบบป้อนในกลวยแบบนี้จ้ะโอเคขอบคุณค่ะคุณรินไมโลน่ารักเป็นเด็กดีนะ
บางทีก็ชอบเรียกร้องความสนใจเหมือนกัน โอเค Okay, so we'll start. We think Stephen has gone MIA, so Okay. meeting in action somewhere. That's alright. So what we're going to do now is, okay, so the theme today is, do you have a carrot? Huh? One carrot. โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ So the theme today is quite simple. It is ให้งั้นเดี๋ยวเราเริ่มทำอาหารกันเลยนะคะ so we going to start now yeah Yeah, we're going to start now. So the thing today is banana and carrot. So two simple things. So carrot is a vegetable and banana is a fruit. So that's the thing. So normally the fruit would go for the dessert and the vegetable would go for the main. But it's the other way around today. So we're actually doing carrot cake with the carrot, the carrot being the main ingredient. And we're doing the lamb and banana curry for our main. It's a very good one. It's a recipe we've made many times over the years. It's actually from a French cookbook, and it's very good. A lot of people think banana in a curry, but it does work. It's very good. That's why we chose this dish, just to demonstrate. If you've got bananas, instead of making banana bread and so forth, there's actually other things you can do with it too. Yeah. โอเค ขออธิบายนิดนึงวันนี้ส่วนประกอบก็คือจะ เราจะทำสองอย่างนะคะ คือของคาวและของหวาน ของคาวเนี่ยก็จะเป็นแกะกับกล้วย แต่ว่าของหวานเราจะเอาแครอทไปทำเป็นแครอทเค้กซึ่งอาจจะกลับกันสักนิดนึงเพราะปกติเราจะเอากล้วยเนี่ยไปทำเป็นของหวานเป็นบานาน่าเค้กบานาน่าเบรดใช่ไหมคะแล้วเอาแครอทเนี่ยมาทำกับแกะแต่ว่าวันนี้เราไม่ทำแบบนั้นเราสลับกันนะคะเพื่อจะให้ได้โชว์ให้เห็นว่าจริงๆของบางอย่างมันก็คือสลับกันได้อะค่ะอันนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากหนังสือทำอาหารของฝรั่งเศสนะคะเป็นเขาเรียกว่าหนังสือชื่อ La Couple C O U P O L E นะคะ La Couple อะไรประมาณเนี้ยนะคะเป็นแลมเคอรี่นะคะเป็นเนื้อแกะ So what I'm doing now is taking the lamb out of the wrapping. โอเคพี่อมรสวัสดีค่ะพี่อมรสวัสดีมาร์คพี่อมร say hello to you Hello. พี่อมร from England yeah. So what I'm going to do now is we've got our lamb. Now lamb had a lot of fat on it. Now because normally what you do in Australia, normally you just get these and just bake it, roast it in the oven, and have lamb with roast vegetables. So it's like a baked dinner. So what we're doing here is because we got to cut up into bits for a curry, we got to trim some of the fat. We'll keep some of the fat, but most of it we'll trim, and then we'll cut it up in chunks, and that will go into the curry. Yep. And we also got the bone as well. So when you have something like a curry, it's always good to get meat on the bone because that's beautiful and it adds extra flavour, to your dish. ค่ะอันนี้แกะอันนี้คือเดี๋ยวเราจะเอาตรงส่วนที่เป็นมันออกบ้างนะคะเพราะว่ามันเยอะไปหน่อยแต่ว่าก็คือเอาออกบ้างแล้วก็จะมีส่วนที่มันเป็นกระดูกนะคะเดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อนำไปใส่หม้อแรงดันนะคะน้องยุ้ยสวัสดีค่ะน้องยุ้ยเข้ามาทักทายทุกคนด้วยนะคะยุ้ยโอเคสไปซ์ระยองชาแนลค่ะ Okay, you can see already got a big chunk of fat. You don't want that to go into your dish, right? ก็ค่อยๆเฉือนตรงส่วนที่มันเป็นมันออกนะคะถ้าเกิดใครยังไม่ดูนี่แมวมีอีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นคลิปสั้นที่มาร์คทำการเขาเรียกอะไรตกแต่งซี่โครงแกะตอนนี้วิวไปถึงเกือบ 50,000 แล้วนะคะใครยังไม่ดูไปดูนะ so I have another clip that Mark had trimmed the rack of lamb this one have quite a lot of view as well it's about nearly like 50,000 view now
Good job, Mel. No it's yours Oh, good job, Mark. okay Good job, Kun Mark. สตูดิโอคินาริเดี๋ยวนะ อันนี้เป็นน้องไนท์หรือพี่หน่อยไม่แน่ใจสตูดิโอคินาริ So you can see there's a lot of fat coming off. So most of it I've taken. I'm going to leave a bit on there, but โอเคสวัสดีค่ะน้องส้มช่องอ่านแล้วเฮ็ดเสร็จแล้วกินนะคะเป็นน้องส้มยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะหมายถึงเป็นเด็กอะแต่ว่าทำอาหารเริ่มเก่งแล้วล่ะนะคะพี่ชอบเข้าไปดูแล้วก็พี่จะคอมเมนต์บอกนะคะว่าอันไหนควรปรับปรุงเนาะจะได้พัฒนาช่องการทำอาหารต่อไปนะคะพี่อมร said you done a good job Mark okay, thank you. Khop Kun Krab. Okay, so we're going to leave a little bit of fat on there, okay? Otherwise it will go a bit dry. And there'll be fat inside as well, but I'm just taking the outside layer off. Now that's pretty much, you don't have to be professional. I'll take that last bit off here. And then I think we should be... มาร์กบอกว่าจะไม่เอา Oh, that is มัน right. ออกทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวมันจะแห้งเกินไปก็คือให้เหลือนิดๆหน่อยๆติดได้นะคะน้องส้มบอกหนูไปหาผ้ากันเปื้อนมาแล้วดีมากค่ะ Okay, that's enough. คินาริช่องใครอะคะจำไม่ได้ Let's go straight in the bin. Not for you, buddy. โอเคอ๋อฝ้ายลืมไปเลยว่าเป็นช่องฝ้ายไม่แม่บ้านญี่ปุ่นลืมขอโทษทีอ๋อช่องน้องฝ้ายเชียสน้องฝ้ายพี่ปู Okay, so what we're going to do now is we're going to cut into big chunks. Now you've got to look for the bone and cut around the bone as well, okay? เดี๋ยวจะหั่นเป็นชิ้น So you can see there's one bit of bone here. And we can see on the other side a big chunk of bone here as well. หนูเอา I'm พริ just กให้เรา gonna หนึ่งอันมันจะ I'm ได้ going to cut it down through the middle ไม่เป็นไรวันนี้ทำอันนี้ along the bone. So you can see I've cut against the bone. That bit there, the bone here. Okay. And we're going to throw the bone in with the curry as well, by the way. We don't throw the bone away. Yeah. Okay, that's nice big chunk here. So let me just get a plate. We'll put it plate ready to go. มันไม่จัดทำให้ในโรง As we go, I do find a bit of more fat. I will trim it off as we go as well. I'm not a big fan of too much fat with lamb in a curry. Okay. ระหว่างนี้แมวจะทำกับข้าวให้ไมโลไปด้วยนะคะ Now this is a leg of lamb. Okay, so we've got good big chunks. You don't want it too small. Just a good sized chunk like that. So I'll just throw that. See, I've still got left some of the fat on there intentionally. Otherwise it'll be too dry. เปียกเราไม่ใส่ใจน้องก็น้องไม่ค่อยมาชื่อนี้เราก็ลืมนะคะพี่แพรบายบายเที่ยวให้สนุกนะคะบนชาเล่นะพี่แพรต้องออกไปแล้วขอบคุณค่ะพี่เอเข้ามาแล้วสวัสดีจ้าอ๋อน้องฝ้ายถ้าเจอ18นาทีน้องฝ้ายข้ามแล้วก็มาดูเถอะ Okay, so let's just cut against the bone. And this one has got two bones that joint together, so you just got to be careful of that. So it's like a joint, if you like. Like a joint, like a knee or something like that, yeah. ปล่อยจ้าพี่หน่อยจ้าปล่อยค่ะ Okay, so just trimming that against from the side. And just going against the bone. I know behind you, yeah? Yeah. พี่ชัยสวัสดีค่ะ Okay, so basically I've deboned this. Now you can see the big chunk of the bone, so let's just put it aside again.
And this is our next bit. Still got a bit of fat on here. I will take some of that off. And a bit of this stuff here as well. Otherwise it'll be a bit chewy. Mommy, can we get to the... Okay, it's looking good. A bit more over here. Okay, now let's cut that into another chunk. Okay, perfect. That's going in our pile over here. Now back to the rest of the leg here. สวัสดีกับตันช้างค่ะ น้องกบสวัสดีค่ะ So beautiful bit here. This is right against the bone, but nice and tender. Okay, we're going to cut this one again here. But to be a good chef, you need good knife skills as well. A good chef should be able to butcher their meat as they need. So if you're not good at that, that's probably something that's good to practice. มาร์คบอกว่าจะเป็นเชฟที่ดีจะต้องมีทักษะการใช้มีดด้วยนะคะ Okay, it's just going in the pile. Beautiful. And now we've got this big chunk here, I'll just trim some more fat. And we just go throw these in the curry. That's basically what we're going to do. If we really want to, we could try to break the joint. หรอก็ดูแบบนี้สิ It's easy to get the right piece. Almost there. Okay, so we just break the joint, see what I've done. We break it into 2 bits. Okay, we've got some beautiful meat here. I'm going to take some of that off. And that goes into the pile. Take a bit of the fat off and we just leave that. It's going to be beautiful meat. So whoever gets that is going to be a happy chappy. And no, that's not for you, Milo, buddy. This one we'll put in as well. We'll just trim off some of the fat. And we're pretty much done. So what we'll do now is, I like to season with salt and pepper the meat. Just put a bit of oil, salt and pepper. Got a bit of fat on here, I'm not happy with that, so I'm just going to take that bit off. Okay, so clearly you can get a lot of fat with lamb, so yep. That's bone there. That's really enough. Yeah, I think that's good, otherwise we're going to end up with nothing. Okay, beautiful. So just to recap, we just deboned that leg of lamb into chunks. That's quite a lot. We intentionally bought a good sized one, so we can have leftovers. The idea is this will make a fantastic leftover Monday lunch. So when we're both working from home, come lunchtime, just put in the microwave with some rice and that's lunch. Ready to go. อันนี้ดูเหมือนจะเยอะนะคะ แต่ว่าเราตั้งใจจะให้มันเยอะค่ะ เพราะว่าอยากจะให้มันเหลือ แล้วเราจะเก็บไว้กินตอนอาหารกลางวันของวันจันทร์ค่ะ เพราะว่าพอทำงานที่บ้านเนี่ยก็จะได้ไม่เสียเวลามาทำอีก1 มื้อนะคะ
จะได้ไม่เสียเวลาทำอีก1 มื้อก็จะได้กินเป็น2 มื้อประหยัดเวลาค่ะโอเคนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะ Okay, so probably should have put in a bigger bowl. Actually, I will switch to a bigger bowl. I need them played. just put that in the in like a bowl the metal bowl no This is better. That gives me a bit more space now. I'm happy with that. โอเคใช่ So ค่ะ that was my mistake. I should have chosen a bigger bowl. โอเคไม่เป็นไรนะคะ Put in some. The recipe doesn't say this, of course, but when you got meat like this, it's a no-brainer. Just marinate it like in something, so some sort of spice, salt and pepper, olive oil. น้อง This one has got curry powder in there. We could put a bit of curry powder here. I'll just follow the recipe and do it when I say. So all I'm doing here, put some oil and then some salt and pepper. Probably more salt. ใส่น้ำมันมะกอกไปนิดนึงนะคะ เพื่อจะมาริเนตสักแป๊บหนึ่งด้วยการใส่เกลือและพริกไทยค่ะ อันนี้เป็นพริกไทยนะคะ I always do ratio probably 2 to 1. 2 lots of salt to 1 pepper. So in other words, double the salt. มาร์คบอกว่าเขาเนี่ยจะชอบใส่พริกไทย1 ส่วนเกลือ2 ส่วนนะคะ But that's my personal preference. Everybody has their own preference on what they do. พี่ชายเป็นห่วงเชฟมาร์กนะ Okay, so that's our meat ready. Now we can get the rest of the stuff going, โอ okay? เค ตอนนี้เนื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมอย่างอื่นนะคะ โอเค เติมแล้วค่ะพี่ชายกำลังเติม The 1 banana, we just slice it. กล้วย1 ลูกนะคะ แล้วก็จะสไลซ์คืออะไรหั่นบางๆเฉือนบางๆใช่ค่ะพี่อมรเนื้อแกะส่วนนี้กินกับข้าวค่ะ จะเป็นแบบแกงกินกับข้าว Somebody's hungry. Did Steve make it yet? We're still missing. เขาแนะนำว่ากินกับข้าวนะคะ หรือว่าจะทำแบบอินเดียนพิคเกิลก็ได้นะคะ กินแกล้มไปด้วย แต่ว่าเราคงไม่ได้ทำอินเดียน I พิค think เกิ we've ล got one done. We Indian pickle if you want to go with it. we can make the red onion Indian No, pickle no, it's like the lime, the one you get in the jar. I think we've got one somewhere. is it อ๋อ The little one, little pack of the one. นี่อ่ะ Yeah. อ้าวอยู่ไหนอ่ะไปทำอะไรห้องหนู Lying on your bed. เอาป้อนอาหารไมโลหน่อยลูกไมโลสิ But I can't see. Mia, you don't have to shout. Can you please come to feed Milo for mommy? But Daddy will quit the show. So I can't. No, come on. No, I can't. I'm sorry. I just have to. Mia, don't be silly. Okay, so we're going to put some apples. So I'm just going to cut up some apple and dice it. They say 2 apples. These apples are not that big. They're probably 2.5. Keep in mind the carrot cake later also has apple, so we use some of the apple for that as well. So I'm just gonna peel them. ขั้นตอนต่อไปก็คือหั่นแอปเปิลนะคะ ใช้แอปเปิลเขียวก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดใครไม่มีเขียวแดงอะอะไรก็ได้ค่ะ ใช่คุณเรียนยังไม่นอนนะคะ5 ทุ่ม And it can be green apple, can be red apple, whatever you prefer. Yep I already said that Okay. advance of yours We want it to be sweet curry. It is a French European influenced curry, so it's not gonna be super spicy. It's gonna have nice spice, but very sweet. ค่ะ อันนี้จะเป็นอาหารอินเดียแบบประยุกต์แบบว่าของยุโรป
ยุโรปสักนิดหนึ่งนะคะคือสูตรเนี่ยได้มาจากหนังสืออาหารฝรั่งเศสนะคะมันก็จะออกรสชาติของแบบไม่เผ็ดมากไม่ได้ฉุนมากแบบอาหารอินเดียค่ะออกจะแนวซอฟลงมานิดนึงนะคะสวัสดีน้องมี่นะจ๊ะขอบคุณจ้าพี่หน่อยเป็น Power Ranger เหรอต้องคอยแปลงร่าง Okay, a 3 apple peel. Okay, so I'm just gonna slice it down the side. So we need to dice the apple. เดี๋ยวเราจะหั่นแอปเปิลเป็นลูกเต๋านะคะ ไม่เป็นแอปเปิลเป็นแอปเปิล โอเคมีอาบอกว่าไม่ให้บอกว่าเป็นแอปเปิลนะคะให้เป็นแอปเปิล And I said they were a bit small, so I'm gonna do 1.5. That's black And that's the middle of the apple, which we don't want. Okay. We trim the bit of skin there to see. So you can see we're professional. We're not professionals, but we want to make sure we do a good job with what we're doing, right? มาบอกว่าเราไม่ใช่โปรเฟชชั่นอลนะคะแต่เราก็อยากจะทำให้ดี There you go. Okay, so we want to dice it up into chunks. You don't want to do too big or too small. Just cut it off Yeah, so that's a good size. Probably need a bigger bowl for that one. ไม่ใช่แอปเปิลนะคะแอปเปิล You can see we've got all sorts of bowls and plates that we pull out of the bag, all sorts of stuff. It's good to have lots of stuff up your sleeve to put things in. I think we can add this later because if you put are you going to put it at the beginning You have to check the recipe. We'll check that in a minute. I'm just prepping. Okay. I think we need next. We need 1 onion chop. Mal, can you get 1 onion for me, please? โอเคมาร์คขอให้หยิบอันนี้อันเนี้ยหัวหอมให้นะ Apple is good. Could add some nice sweetness to it. Very good. In a curry. คุณริน said I think your knife work look very professional Oh, thank you. Cook kun crab. พี่หน่อยเขาไม่ได้ยิงคุยกับใครนะคะ พี่หน่อยเขาไปต้อนโคให้แมว น้องมี่คงทำบ่าย 2ยังไม่ทำนะน้องมี่กับข้าว น้องมี่มาเฝ้าได้แต่ลงกล่อง Don't get too concerned about being perfect or whatever. Just as long as it's basic shape. Remember, it'll cook down when it cooks anyway. มาบอกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องขนาดมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้มันก็ลงไปต้มไปตุ๋น Okay, ก็ that's เละ one ไปค่ะ onion next. ตอนนี้ก็จะเป็นหัวหอม หัวหอม หัวหอมใช่ค่ะ ไม่หัวหอม เมียบอกว่าให้บอกว่าหัวหอม ไม่ใช่หัวหอม ตอนนี้มีคนสอนภาษาไทยแล้วนะคะ ใช่ไหม ตอนนี้เมียเป็นเด็กดีป้อนอาหารให้ไมโลอยู่นะคะ Do you want a bowl for all the stuff? You should get done from the beginning. A bowl for what? A scrap, like you don't have to keep Oh yeah, opening that's a up good. the... Yeah, if you want to. Okay, I'm now going to just checking how we want it. We want the onion chopped. So basically, chopped into small bits. Yeah. Like So this. You don't have to keep opening it. so I just go like that, chung chung chung, and then go this way, and then we'll chop it up a bit more. Okay, this one we don't need to be too fine. Chop is basically like what I've got here. เมียอัง
Angela is here tonight. Oh, Angela, where's Angela? What is it? Angela Charlotte or someone? Yeah. Is she here? No. No. Uncle Michael, Angela Charlotte is not here. No, okay. พี่บัวค่ะขอบคุณค่ะ Okay, put that in this one. ขอบคุณค่ะมีเวอร์ ขอบคุณค่ะมีอามันดีมากค่ะ มันให้อาหารไมโลเสร็จแล้ว Now, if you want to cut, if you want to have good knife cutting skills, it's very important to keep your knife sharp. And actually, that's Mal's job. Mal's job is to keep the knife sharp, actually. อ้าว She can probably give you a demonstration later of how she... I did last week Oh, I did last week, okay. I mean, it could be my job, but just don't happen to be Mal's job, so, yeah. You know how it works. Someone did a good job with something, and it becomes their job from there onwards. Right, MKM? Cooking the fish for the Moroccan dish. That's your job now, because you did such a good job last time. Alright, got our onion, 2 garlic, please, Mal. Okay While you're waiting for that, 2 tablespoons of detonated coconut, in other words, dried up coconut that's cut up in bits, but I'll show you when I open it up. อันนี้เป็นมะพร้าวผงอะค่ะ So this one's from a Chinese shop, so it's actually not a local product, probably imported from China somewhere. Probably go to get my principles. I like to support local farmers and so forth. But yeah, so anyway, it is what it is. So we need 2 tablespoons of this dried coconut. So it's basically just little flakes of coconut, very small bits here. อันนี้ค่ะเป็นผงของมะพร้าวนะคะ ปกติเอาไว้ทำขนมนะคะ แต่ว่าวันนี้ใส่ไปด้วยนะคะ So we need 2 tablespoons. เดี๋ยวนะป้าแขกมาแล้วเหรอคะอ๋อป้าแขกมาแล้วแอบสวัสดีจ้าป้าแขก Here's a little tip. If you've got a big bag and you only got a little bit left, just trim off the top of the bag. And then it makes it a lot easier just to get to it. And then you just got to get to it, yeah. Okay, because we got to pretty much use most of that anyway. Well, not most of it, but at least half of it. There you 2 go. ช้อนโต๊ะนะคะ So, yeah, you can see, so that's our dried coconut. And we've got this big coconut left here. So we'll sort that out later. Just put it aside here. Oh, okay, just put a rubber band around it. And yeah, too easy. So that gets filed away somewhere. Thank you, Mel. Okay, so we've got 2 garlic. Okay, that's good. So I will get my garlic crusher out. As you know, I like to take off the skin of the garlic and use my garlic crusher to crush it. Simple reason why, because the skin gets caught up in the garlic crusher, it doesn't do a good job, so you need to take the skin off. But a lot of people out there just do it by hand and just chop it away now. In fact, I can do that, and but I use my garlic crusher. โอเค อันนี้เดี๋ยวม้าเขาจะใช้ที่บีบกระเทียมของเขาอีกเช่นเดิมนะคะ เพราะว่าเขาชอบใช้อันเนี้ย ถ้าใครไม่มีก็คือก็สับให้ละเอียดนะคะ Oh, whoa, almost. Anyway, โอเค you guys are probably not going to do the end product today, yeah we do because it's going to take a while to cook, right? but No? the curry yes Yeah. people will see because we use pressure cooker Okay. Anyway. it take time huh you just prepare stuff it's half an hour Yeah. Anyway, that's what cooking's about. It's fun, just doing stuff and enjoying it. I enjoy doing all this stuff. It's not like a chore or job for me. It's actually fun stuff to do.
Okay. Not everybody's like that, right? Some people out there hate doing this sort of stuff. Just move to another like that. Yeah. Okay. Hang on. Michael said you can actually push the garlic with skin on through the garlic press. Yes. Yes, MKM, you can. Thank you. โอเค ขอบคุณค่ะพี่บัวอยู่สองบ้านนะจ๊ะ Okay, just going down the list. So we got onion, we got garlic, we need curry powder, we got cayenne pepper, we got a substitute with another powder, it's all good. Dried coconut, we got 3/4 cup of flour. Mal, can you get the flour for me? 2 cups of crushed tomatoes. Basically, you just gotta use a can of tomatoes. Maybe even add another can if we think we need more, but that should be fine. Parsley. Okay, so we're gonna use, there's a lot of parsley going in this dish, which is unusual for curry. That's part of the fun. Yeah. Yeah, that one. Yep, that's good. That one. I think there's one up there open already, or maybe not. Okay, so now I'm going to cut up the parsley. So basically, you just get. So we need 3 tablespoons. Yeah. Basically, you just get it like that and just pull it off. That's going to be 3 tablespoons worth anyway. And we'll got when we serve it, we'll add parsley to it as well. I already washed it before. Yep, of course. ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ parsley yes ไมโลเรียกร้องความสนใจนะคะ Okay, so 1 tablespoon, 2 tablespoons, and 3. So we're pretty much following what they say. Okay. I'm sure mom's still watching. So Mark, remember that you said last time you cooked this when Uncle George and Auntie Lorraine were here? Yeah. At Mum's house. At mom's house? Yeah. Really? And MKM, Michael and Nicole, we both cook it together from memory. Yeah, so that's something different, unusual. We don't normally cook together. I think we're pretty much ready to go. Okay, so if we go over to the right to the recipe, to the method. Okay, so basically we're gonna cook the lamb, banana, and half the apple together until brown, and then we're gonna take it out into a plate. Okay, so now we're gonna start cooking. We take this out first. We use later. We use this later because you have to cook and take Okay. it out. Yeah, I will wash it. Okay, so what we're gonna do. เดี๋ยวขอย้ายกล้องไปตรงนู้นให้นะคะ เดี๋ยวเพราะว่าจะไปทำตรงนู้น เดี๋ยวจะย้ายกล้องไปตรงนู้นจะได้มองเห็นนะคะ โอเค perfect ไหม They say to use vegetable oil, so I'm just gonna follow what they say. Otherwise, you use any oil, olive oil, whatever you want. เขาบอกว่าให้ใส่น้ำมันพืชนะคะ แต่จริงๆ ใส่น้ำมันมะกอกก็น่าจะได้ It's the same thing เนาะ The thing broke, so I can't open it. Okay. We'll leave that on. That needs to be fixed up later. Otherwise, I can't get through it. I can't fix it. Yeah. Okay, so remember we got quite a bit of meat there. That's why I'm putting a bit of extra oil in there. We want to brown it all up nicely. Okay, thank you, Michael. He said nice positioning of the cameras. We can see the pan perfectly. Okay, good. Because I got the better stand this time.
and เดี๋ยวจะมีเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดเครื่องดูดควัน so we going to turn on the fan โอเค เพราะว่าเดี๋ยวไฟไหม้บ้านอีกนะคะ You brown that first, yeah? Milo, what are you doing? Right. First bite of the meat, second bite of the meat, the apple. Bonsoir, Marley. Yes, it will be cooked in the actually in the pot, but we're going to cook in the pressure cooker tonight. Pressure cooker. Yeah, it can be cooked on the stove top, but tonight we're going to use a pressure cooker because we don't have much time. ขอบคุณค่ะตัวเปียกขอบคุณค่ะพี่ปูโอนแน่นๆเนาะ
banana. Take a big 2 banana. Think I've got one little banana. I don't know.ใส่หัวหอมลงไปค่ะ แล้วก็กระเทียม
เดี๋ยวเราจะใส่มะพร้าวลงไปแล้วนะคะแล้วเราก็จะใส่เคอรี่พาวเดอร์นะคะเป็นผงกะหรี่ 2 tablespoons, that's 1 tablespoon. ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ Probably mix together in the pot. This is pot. I You can can put a bit of you don't want to be spicy, right? You can put a little bit of paprika as well. No. Okay, stick with that one. A little bit more. แถมอีกนิดนึงค่ะ When it's in the pot, it's going to get melt. This is not. Turn it back on. Yes. No, I turn it off. It is not on. That it's going to mix together and then cook in the Yeah. pressure What I'm cooker. doing here is I'm just all the spices and that cooking together, smelling amazing. You should smell it beautiful. You can see beautiful colour there. And this is the base of it. We're almost there. And now what I'm going to do is just put some flour in. And then we add the rest of the stuff. So flour will be pretty cool. The color. Okay, this is pretty good. Three quarter? Yeah. No. That 1/4. We're probably going to need to add some water as well. I'm going to put just a bit less than what they say, get a bit happening. อันนั้นใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ Maybe we should put in pot and stir. Well, that's what we're doing. That's what we're stir it in. And then we're going to add tomato to it. That will come together. Oh, So all we're doing is coating the meat in the flour. okay. And that will help to thicken it up into a nice spicy sauce. อันนี้ใส่แป้งสาลี 3/4 of the cup Yeah, so we แต่ว่า didn't quite do 3/4, we did half. มาร์คใส่แค่ครึ่งเดียวกับที่เขาบอกนะคะเขาก็บอกถ้ากลัวว่ามันจะเยอะเกินไป Okay, so what we're doing now is we're going to add, okay, tomatoes. แล้วเราจะใส่มะเขือเทศกระป๋องนะคะ Then we're going to add water. แล้วก็จะใส่น้ำลงไปค่ะ I would say a cup, yeah. Yeah. And this will go into the pressure cooker. Yeah, maybe we put a little bit, just a Then we little need to bit put more. in some salt seasoning. So chicken stock, probably a good one. And we put the rest of our apple in. แล้วก็ใส่แอปเปิลที่เหลือนะคะ แล้วก็จะเดี๋ยวเพราะว่าจริงๆอันนี้คือต้องใช้เวลาเคี่ยวนานนะคะ จนกว่าเนื้อแกะจะเปื่อย แต่ว่าวันนี้เราจะใช้หม้อแรงดันค่ะ And we put our parsley as well. ใส่พาสลีย์ลงไปนะคะ I can tell you it's a very European style dish. I mean, you go to India and have a curry, you don't have parsley, you don't have apple, you don't have banana. So it's a different sort of curry. ค่ะถ้าเกิดไปอินเดียคงไม่เจอพาสลีย์คงไม่เจอแอปเปิลกับกล้วยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบว่ายุโรเปียนนะคะ เป็นโซนยุโรป สวัสดีคุณชาลีซีค่ะ เดี๋ยวจะปรุงรสด้วยผงซุปไก่นะคะ chicken powder stock หรือจะใช้เกลือก็ได้ค่ะ มาร์คจะใส่เกลือด้วยผงซุปไก่ด้วยนะคะ Now we have dog.
ประมาณ1 ช้อนชานะคะ And we'll add more water, but we'll do that when we put Okay. it into the pot. เดี๋ยว อันนี้เป็นหม้อแรงดันนะคะ คือหม้อแรงดันเนี่ยจะทำให้เนื้อนุ่มเร็วนะคะ แต่ว่าใช้เวลาน้อยลงกว่าที่เราจะเคี่ยวไปในหม้อหรือว่ากระทะแบบธรรมดานะคะพี่บัวหอมมากเลยค่ะ เป็นหอมแบบแกงกะหรี่อะค่ะ คือเมนูนี้ทำหลายครั้งแล้วนะคะ อร่อยจริงๆ And we'll add more water. Probably 1 cup, like 1 can. You think it more? It will be just that much, like. Yeah, I think this is enough. And check the seasoning. เดี๋ยวมาร์คชิมก่อนนะคะ Probably a little bit more curry powder อืม and a bit more. ใส่ เกลือหรือผงซุปไก่เพิ่มนะคะ มาร์คบอกว่าขอใส่ curry powder อีกนิดนึงค่ะด้านเดี๋ยวจะเพิ่มไฟขึ้นมานะคะ โอเค แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแมวจะปิดฝา แล้วให้เครื่องมันทำงานหม้อมันทำงาน เดี๋ยวขอให้ดูในหม้อนะคะ น่ากินมากเลย สีสวยมากเลยค่ะ ปิดฝานะคะ แล้วแมวก็จะเปลี่ยนมาที่ปุ่มให้มันทำนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปค่ะ โอเค เมนูกันเสร็จแล้วเมนูนี้ เดี๋ยวมาทำแครอทเค้กกันต่อเลย อันนี้แค่รอให้มันสุกเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ความยุ่งยากคือการเตรียมนะคะ แต่ว่าถ้าเตรียมเสร็จแล้วก็คือปล่อยแค่ให้มันตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ Okay, what we do next? Carrot cake? Or we clean up Yeah, first? we can do maybe a little bit of cleanup. เดี๋ยวขออนุญาตทำความสะอาดนิดนึงนะคะ ตอนนี้ที่หม้อแรงดันก็จะได้ยินเสียงฟึดๆออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวโชว์ทำแครอทเค้กให้ดูด้วยค่ะ ระหว่างที่รอทำที่รอให้เนื้อแกะมันสุกอะนะคะ Okay, let's put that back on. เดี๋ยวขอย้ายกล้องให้ไปตรงนู้นนะคะ เพราะว่าจะไปทำแครอทเค้กตรงนู้น ให้มาดูหน้าอ้าว That makes noise, is it normal? Yeah, it's normal. โอเค ตรงนี้สะอาดแล้ว very good. Okay, so what I'm just doing now is just cleaning up a little bit of mess here. And then what we'll do is we'll start doing the carrot cake. Now, before we do that, as a bonus, I'll show you how to fill up a salt crusher. Oh, I moved it. Because we run our salt out of this
So just to show you see how we do it for ours. We just put in there. We bought this from Aldi, cheap, so it's good salt, got a good price for it. So you just pop that in there. It comes in a pretty cool bag where you can just free pour it in. So just free pour it in like that. Box Uncle Sweetie. Okay, let's fill it up. You can see it coming up to the top there. So just pop the lid back on again. And as you can see, got salt there working. All good. Alright, so we'll get back to the job now. That was a little bonus episode there. Okay, so back to it. Carrot cake. So ต่อไปเป็นแครอทเค้กนะคะ So it's a one bowl dish. So everything goes into a bowl. You mix it. So you've got 3 different things that happen. So you've got one lot of ingredients. Put in the bowl. You got the next lot. Mix it. Next lot. You mix it all in one bowl by hand. And put it into the cake tin and bake it to eat it. You know we love those dishes that's easy to put together, yeah? You want to prepare cake tin first before your hand dirty? Huh? You want to prepare your cake tin first? No, you don't need to. Don't need to just a couple minutes to get some ingredients together. So I'd already treated and pre-grated the carrot, the most important ingredient. We did that before we went live. So that's 2¼ cups of carrot. อันนั้นแครอทขูดแล้วนะคะ2 ถ้วยกับเศษ1/4 ค่ะ มาร์กลงไปหาวอลนัทค่ะ So hopefully that would be perfectly 3/4 of a cup of walnut. I think we're on track there. I love it when a plan comes together and you've got ingredients, you've got the perfect amount. If not, we've got a bag here that we have to open up. The calm แล้วอันนั้นเดี๋ยวจะหาลูกเกดค่ะสุดท้ายนะ so if MKM would like some piece of carrot cake carrot cake นี่มีอาขอให้มาร์คทำตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำ brown sugar. I think we bought one not long ago. Brown sugar. Yeah, but we bought a whole brand not long ago. It's just done already. We need to go downstairs and get. See what's all there. No. Okay, once again get brown sugar. อ๋อ That's weird. I thought we bought some not long ago. เดี๋ยวนะคะมีปัญหาหาน้ำตาลทรายแดงไม่เจอ I'm gonna double check. I'm not sure we bought some. Okay, let me just duck downstairs and get. It's not close yet No,
Är det kaka? Det är kaka. Ja. Yeah. So good. What? We need brown sugar. I'm gonna. Oh, I would, but sorry, I'm not allowed to talk or do anything. Otherwise, you might quit the show. เดี๋ยวนะคะ เอาขึ้นมาคุยก่อน เดี๋ยวจะบอกว่าขึ้นมา จะบอกว่าเมียบอกว่าเขาไม่อนุญาตให้คุย เพราะว่ามาร์คบอกว่าเดี๋ยวจะไม่ทำโชว์ถ้าเมียเสียงดัง ตอนนี้หาน้ำตาลทรายแดงไม่เจอ เดี๋ยวมาร์คจะลงไปซูเปอร์มาร์เก็ตข้างล่างแป๊บหนึ่งนะคะ I'm hungry. ก็กินเลยค่ะ Me. One, two, three, four. Meow. Bite, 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 bite. One, two, three. เดี๋ยวลง โอเคค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่านมาถึงไหนละนั่งรอกินเค้กพี่นานาสวัสดีจ้า พี่ปูง่วงมากใช่ไหมพี่ปูบ่าย3 โมงแล้วใช่ไหม ตอนนี้เมียมาคุยกับทุกคน ดูหนังค่ะขอบคุณค่ะพี่นานา มีหนังแล้วนะ ขอบคุณมากที่มาช่วยดูน้อง เอ้า Forgot my mark. Haha, stinky poo poo. มาร์คลงไปแล้วนะคะ แต่ว่าลืมเอาหน้ากากลงไป Milo. He's barking himself. Mommy, can you get off the mat for a second? เดี๋ยวล้มปากแตก Wow. Wow, wow, wow. ตอนแรกว่ามาร์คกลับมาว่าทำไมเร็วจังป้าปูบอกว่าเมียสวัสดีค่ะเมียมาสวัสดีค่ะทุกคนให้ดีๆมาสวัสดีค่ะแกรนมาด้วยฮัลโหลแกรนมาด้วย Me, น้องมีเห็นไหม oh. ใช่ไหมล่ะ You say hello to grandma ทำดีๆสิค่ะเนี่ยเขาให้ทำดีๆเขาไม่ทำดีๆ It's that default doesn't get prepared เดี๋ยวนะคะอ่านข้อความค่ะเมียใช่คือเมียจะชอบเสียงดังเวลาทำไลฟ์ใช่ไหม ก็เลยบอกว่ามาร์คบอกว่าถ้าเกิดเมียเสียงดังมาร์คจะ quit the show คือจะเลิกทำโชว์ เมียก็เลยจะไม่มาป้วนเปี้ยนเท่าไหร่ วันนี้ทุกคนทำอะไรทานกันคะแผนการเย็นนี้ แผนการเย็นนี้ทำอะไรกันเอ่ย ตอนแรกว่าคลิปก็จะถ่ายไลฟ์ก็จะดู Like, อะไรคะ Milo. Sorry, what did you say? พี่หน่อยถ่ายคลิปก่อนไหมเดี๋ยวไม่มีคลิปลง ถ้าหนูจะเปิดตู้เย็นทำอะไรคะ เอาอะไรคะ I don't want to be seen. เนี่ยทำให้ดีเดี๋ยวมันล้มใส่หัวค่ะ I don't want to be seen. จะไม่ให้คนเห็นได้ยังไงล่ะ คนก็ต้องเห็นหนูสิคะ
เมียบอกไม่อยากจะให้ทุกคนเห็น Hello. ระหว่างรอมาร์กแมวก็จะทำความสะอาดเอามาให้ดูอย่างนี้ดีกว่าแมวก็จะล้างทำความสะอาดไปด้วยนะคะจะได้ไม่ต้องเก็บเยอะเวลาจะเสร็จแล้วนะคะ ของพี่หน่อยวันนี้พี่หน่อยจะทำหัวไชเท้าใช่ไหมมีการปรึกษากันนะคะถ้าใครมีคำถามปรึกษาอาหารญี่ปุ่นนะปรึกษาพี่หน่อยกับกบได้เลยนะคะพี่หน่อยจะทำโอเด้งอยากทำโอเด้งอ่ะไปดูราคาหม้อโอเด้งแล้วประมาณ30 กว่าเหรียญเกือบ40 เหรียญเลยยังไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวเราถ้าเกิดอยากทำแล้วก็อยากหน้าหนาวที่ออสเตรเลียแล้วอยากทำจริงๆเราก็จะค่อยมาซื้อหม้อนะ กบว่าอะไรนะพ่อพลอยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะทำต่อไปเพิ่มจิต จะไปไหนคะจะไปเพลินจิตเหรอฮะเมียหรือจะไปเพลินจิตเหรอ อุดชิดลม ได้ยินไหมคะเมียจะไปเพลินจิตกับชิดลมสุขุมวิท สุขุมวิทมีด้วยเหรอ 38 สุขุมวิท38ใช่ Don't say that Mommy ทำไมคะ now people will เดี๋ยวแมวจะเปิดความดันออกนะคะปิดไฟไว้ก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเอามาคน so I'm just going to turn off the pressure cooker for a bit let the pressure out and then I'm going to stir it ทุกคนพ่อกลับแล้ว พ่อกลับมาแล้ว Something burning. That's why I let it out and then I'm going to stir it Anyway, okay, I'm back. So I just went down to the shop and got some brown sugar. So that was one missing item. โอเคมาร์กกลับมาแล้วนะคะเดี๋ยวทำแครอทเค้กต่อนะคะ คาร์โรทเค้ก Okay. So we're lucky we live above the shop. So we just ducked downstairs.
But I had to come back again because I forgot to put a mask on. There are new rules that just come in a couple of days ago. You have to wear a mask. That's mandatory when you go to a shop. We did the right thing. But every time I duck downstairs, I always forget to put the mask on, and I see other people wearing the mask, come back up, put the mask on, and then go back down again. Anyway, okay, so I think we got the first batch, so we'll get a big bowl. That's what you're on. Yes, working on. 160. Okay, let's have a big bowl. I'm gonna wash my hands, so I've just come back from the shop. one how much 160. 160. 160 Yeah, make sure the tray is at the right level. oh no Need to be right, dropped right down to the next level down. Yes, that means it. Alright, so everything's been measured by cups here, so I'll get a cup. Okay, so 1 cup of apple. We need to cut the apple up, so let's do that. She lays in a pool of blood. Sorry, I forgot. So I've got a couple of apples. Actually got 1 green, 1 red. It doesn't matter what apple you use. The key is just put some apple in there. That's a good ingredient to have. A carrot cake, so people don't think about that, but apple goes very good in carrot cake. Okay, so let me just peel the apple. Hello there. Oh my baby. Oh my word. พี่หน่อยเจอวัวหลงกรี๊ดเลยเหรอ So we had a few things not going to plan here tonight, but that happens. The most important thing is you adapt and you sort it out on the spot. So next time we'll be better prepared with our pantry. We'll have the brown sugar and everything else we need beforehand. คือวันนี้ไม่เป็นไปตามแผนนะคะ เพราะว่าน้ำตาลทรายแดงหมดแล้วไม่ได้เตรียมซื้อมา เพราะมาเขาคิดว่ามันมีอยู่แล้ว เลยไม่ได้เช็ค Okay, so let's chop up 1 cup worth of apple. This is a bit finer chopping than I did with the curry, because when you do dessert, you tend to want things a bit more finer. You don't want big thick chunks of carrot in, big thick chunks of apple in your carrot cake. Oh, that happens. That's alright. Just getting used to it. Take the cook. I just sneezed. We should continue, yeah, because there's a lot of liquid here, and we still need more tenderized. Yeah, keep going in. Add more water. No, there is no need more water because it's plenty of water here.
this. We probably don't need a green one. The way we're going, it should give you enough to chew apples in. So that's fine. Yep, so we're going to be a perfect amount there. Okay, so that's our 1 cup of apple. Perfect. Happy with that. So we'll go put it in a bowl. So apple in. 2 1/4 cups of carrot in. ใส่แอปเปิ้ลไปนะคะแล้วก็แครอท2/4 ถ้วย 3/4 cup of walnuts. Then we're going to gently crush up the walnuts. Now 3/4 cup. I want to make sure it's a good amount. And that's perfect. A little bit over, that's fine. So that means we can clean up that as well. Now that's like slicing something. Perfect. So what we're going to do now, I'm just going to just gently break up. You don't want too big a chunks, but you don't want too small chunks either. So some big ones and some small ones in there. ม้าจะค่อยๆเอามือแบะนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มันเล็กเกินหรือมันใหญ่เกินค่ะ It's just better to do it by hand. Don't chop it up with a knife. You're basically just scanning through it and breaking up the bigger bits and keeping the small bits there. So that's all good. Happy with that. Yep. A good carrot cake normally has walnuts in it. ปกติ Okay. แครอทเค้กก็จะมีวอลนัทนะคะ Here it goes. And then we've got 3/4 cup of bananas. ใส่ลูกเกดใส่3/4 ถ้วย This is cutting back. Yep. You can. So that's 3/4 cup there. Like anything, if you like bananas in there, you can round up to 1 cup. The most important thing is to have plenty of carrot in there, otherwise it's not going to be a carrot cake. And our last most important ingredient, which is the one I have to dash down for, 2 cups of brown sugar. Do we have fiddles? Thank you, Mel. So this one here, I'm supporting my local brand. So this is Bundaberg Sugar. Bundaberg is a town in Queensland, so way up north, and they're famous for their sugar cane and also for their rum. So we're supporting local producers here. Very good. But I got it because it was on special as well. So anyway, but yeah. ม้าบอกว่าสนับสนุนผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นอีกแล้วนะคะ บันเดเบิร์กเป็นเมืองที่อยู่ทางควีนสแลนด์นะคะ คือตอนเหนือของออสเตรเลียนะคะ เขาจะมีขึ้นชื่อเรื่องอ้อยแล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็บันเดเบิร์กเนี่ยเขาจะผลิตรัมด้วยนะคะเหล้ารัม Okay, so we get put 2 cups in. จะใส่น้ำตาลทรายแดง2 ถ้วยค่ะ ตอนนี้เตาอบของเราคือพร้อมแล้วนะคะ160 อง 1 ศา cup. Brown sugar is common in Thailand now? เนี่ย Yes, okay, just checking. มาถามว่าที่เมืองไทยหาน้ำตาลทรายแดงได้ง่ายไหมหมายถึงเราใช้งานปกติทั่วไปไหมบอกว่าใช่ค่ะ 2 cups, and a little bit here. Put that in there as well. Okay, so that's our first lot of ingredients. อันนี้เป็นส่วนประกอบแรกนะคะ
I just wipe now. Wipe the board down. Okay, we go to the next lot of ingredients, which is eggs, vegetable oil, and vanilla. Very easy. ต่อไปก็จะเป็นไข่น้ำมันพืชแล้วก็ just crack it in here first every time because how many you need 3. okay just crack one at a time yeah and put because I have experience with this Okay, so we're going to put 3 eggs in. the reason we crack in here just to check that it's good egg คือต้อง Yeah, that's fine. Yep, 1 egg. ต้องcrack คือตอกไข่ใส่อย่างอื่นก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใส่โบว์เพราะว่าซื้อไข่มาแล้วมีอยู่ใบหนึ่งที่มันเสียดีนะที่ตอกจะทำเป็นไข่เจียว ไม่ได้ใส่ไปในอาหารแล้ว Actually, what I should have done before I ate egg was mix this stuff first, so I'll do it anyway. It's okay. So we're going to mix it all in so it's all proportionally mixed in together. Okay, just mix it in with your hand. That's what makes this dish so easy. It's a one bowl dish, right? Don't be afraid to get your hands dirty. Just make sure you give them a good wash before. You can see that, it's beautiful. All coming together. Beautiful. So it's all fruits and stuff. All the goodies like carrot, apple, potatoes, all the good stuff. All the good stuff. Yeah. All of it. Yep. Okay, so put other egg in. And we've got one more egg that we'll put in. I have to be careful not to throw things around. Perfect. Now we're going to put in 2/3 cup of vegetable oil. That's the one that we've tried out before. Today I'll do something else. Vanilla oil. 2/3 you need 2/3 So 3/4. So 2/3 of a cup. Can you get the? Can Which you one? get the 1/3 cup? The one we just had before. 1/3 Okay, so that's 1/3 of a cup, so we need 2 of those. There's a bit of mash involved when you cook as well, so just make sure you get your mash right, otherwise you end up with the wrong ratios of stuffing. If you put the wrong ratios, you could end up with apple cake instead of carrot cake, as an example, right? So just make sure you're careful with your ratios. Okay, and the last one is vanilla. Vanilla is very good for cooking dessert. Stop it. yeah I stop it I'm going to cook take it out and then cook in the normal pot Okay, so I've got my vanilla. So we've got the beautiful cream vanilla here. So that's another Australian company. And so we're doing 1 teaspoon. I pretty much know teaspoons. I'm just going to 3/4 it. So that's 1 teaspoon. This one I'm going to use, not use my hand, I'm going to use a spoon. And I'll just mix all this together now. So this is now getting from dry to wet ingredients. So just mix all that in together. Okay, and then we move on to our last lot of ingredients. Steven is back
we have the power outage. Yeah, it's back. Let me just double check the book. So there's no flour here. I've got some notes. Let me check. Flour. It should be flour. Okay, so we're going to put 2.5 cups of flour. So we're going to get 2.5 cups of flour. Get half of the cup. So 2.5 cups, that's a half a cup. So we're going to use 5 of those. One, two, 3, 4, 5. Ah, แป้ง2 ถ้วยครึ่งนะคะ So I'm just going to mix that through. Make sure you get to the bottom so it's all fully mixing properly. Okay, that's nice, we've mixed through. And now we do bicarb soda with a bit of water. We need a teaspoon. Did you give Buddy a bath? Yeah, I did. Now No. would be a good time to give him a bath. No. We're still busy. Go on. Trying to convince Mia to give Milo a bath. But is it his stitch is dry? Sorry? His wound, his Oh. stitch is dry? I don't know, it should be okay. Anyway. And we're going to mix 2 teaspoons of water with that. That will help to make it right, if you, in case you're wondering what the purpose of it is. So it's important. It helps to make it right. So you don't want to skip this one. So in some sense, it's almost like adding yeast to bread or something like that. Yeah. Okay, so just mixing it through as well.
And then we've got our spices. 1 teaspoon of cinnamon and 3 teaspoons of mixed spices, and then that's it. We throw it in the oven, okay? So we're almost done. So we are going over time today, but hopefully that's okay. Okay, so we got 3 teaspoons of mixed spice. And 1 teaspoon of cinnamon, which I'm about to find in my spice box. We just got this the other day, so I know we definitely got some of this one somewhere. Bear with me, I'll find it somewhere here. Okay, not in the usual spot. I'll have a look somewhere else. Alright, I found the cinnamon. So 1 teaspoon of cinnamon. Okay. And now we're going to mix that through.เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมาอ่านข้อความ Okay, dear Stephen, the power just turned back on. Smelling good, sorry. Stephen said his power just turned back on. Oh, so you had a power problem. There you go. Okay, so it's now ready. Just need to line the cake tin. So we put it aside, we've got our cake tin here. So when I say line the cake tin, what I mean is we'll get some baking paper, just shape it in and fit it into the cake tin. พี่หน่อยอย่าล้มเด้อแก่แล้ว หัวเข่า So we're going to put that inside the cake tin. I'll just butter it. So just get a bit of butter so it'll stick to it. Alright, so all I'm doing here is just putting some butter in. And just so the baking paper will stick to it, yeah? That's all you're doing here. If you don't put baking paper, the cake will stick to the tin and it becomes a nightmare to try to get out when it's cooked. So it's important you do this step. ต้องบอกสำคัญมากนะคะที่ทำกระบวนการนั้น เพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำรองข้างล่างเนี่ย ถ้าเกิดสุกแล้วเนี่ย มันจะติด Okay, so that's now done. Let me just cut up the paper. So what I do is I get a pencil, I draw around it. I have heard you
can put That is my painful day. into carrot cake, Michael said. So what I'm doing here, I'm just drawing a circle, just following the shape of the tin. So you can see the circle there. So all I'm going to do is just cut around the sides of the circle. Just think of the sun, just something that's going to look like the sun. Because it's a circle, you have to do this. It's not square shape, otherwise you can just put it straight in. Okay, so we get our circle that now looks like the sun or sunflower, and we just put it straight in, push it down, and that becomes the line cake tin. And just push it in so that it sticks to the butter, and just trim the edges that you don't want. And that's it. So that's our cake tin line. So what we do now is we will put our carrot cake mixture into the tin. So I've just got a little magic spoon thing that I'm going to use to scrape it out. Okay, so first thing we'll do is just put it into the tin. Looking good. I've still got lots in here, that way I'm not going to waste that. Hello, Auntie Lauren. You missing something here? Yes. There you go. So that's scraping out the bowl. We don't want to lose any of this good, yummy cake mixture. Yeah, we make Auntie Lauren. We make this curry, but it's like European styles. And Mark said that we make it when you and Uncle George were here At Mum's house at one time. Mom's house one time. Okay, Do so you remember that? just smooth that out, and that's ready to go. Alright, that's now ready for baking. The curry is cooking in the pot, but we have time, so we make the carrot cake as well. Yep, so this will go in the oven at 160 degrees Celsius for 1 hour and 40 minutes. So it's actually quite a long time to cook a cake. Okay. 1 hour and 40 minutes, okay? Sorry. จะใส่ we going to put it อย่ามาร์คพูดไปแล้วเนาะเดี๋ยวจะใส่ในเตาอบ1 ชั่วโมงแต่คือเราจะไม่รอให้เสร็จหรอกนะคะ เราก็คงจะจบไลฟ์ก่อนyes Auntie Lauren remember that it was very nice Okay, very good. Thank you, Auntie Lauren. Thank you. โอเคจะบอกว่าคงจะเห็นหม้อข้างหลังใช่ไหมคะว่าเปลี่ยนเป็น another pot เปลี่ยนเป็นหม้ออีกใบหนึ่งแล้ว so as you can see we changed the pot behind Maybe there's a bit of story to this as well. Yeah. We just bought a pressure cooker.
So the second time using it, so it didn't quite go to plan. So we switched over to the normal pot. Yeah. So and we'll figure out what went wrong, and next time it won't happen again. โอเค คืออย่าง Hard ที่ work. อย่างที่บอกไปนะคะว่าคือจะใช้ pressure cooker เพื่อให้มันเร็ว เนื้อมันจะได้เปื่อยเร็ว ซึ่งมันก็เปื่อยเร็วดีมากนะคะ แต่ปรากฏว่าทำไปสักพักหนึ่งเพิ่งเริ่มได้กลิ่นว่ามันมีกลิ่นไหม้พอหยุดไฟแล้วก็เปิดดูนะคะ ปรากฏว่า ก้นหม้อเนื้อที่มันติดก้นหม้ออะเริ่มไหม้นะคะ เราก็เลยหยุดแล้วก็ตัดเนื้อออกมาแล้วก็ใส่เป็นหม้อธรรมดาแทนนะคะ so we could smell something when we were using the pressure cooker because the beef stuck on the bottom and burned it. So we stopped the pressure cooker, and then when Marks were doing the carrot cake, I scooped out all the everything, changed the pot. So now we're going to do the slow cook for a little bit, maybe another 15 minutes. I can see already that the beef is getting tender, so we won't be too long for our dinner. คือเดี๋ยวจะทำอีกประมาณ15 นาทีนะคะก็น่าจะได้แล้วล่ะเพราะว่าเนื้อมันเริ่มที่จะเปื่อยแล้วนะคะก็คือไม่นานแต่ว่าอาจจะอยู่ไม่ถึง อยู่ไม่ถึงที่จะจบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแต่นี่คือวิธีการและกระบวนการทำเนื้อเราก็จะทำให้เปื่อยแค่นั้นเองแล้วก็กินข้าว we forgot to cook rice แล้วเราก็ลืมหุงข้าว We need to cook right. We're not very well organised tonight. Lots of things are going wrong, but hey, shit hit the fan. Happened. No point in crying over spilled milk. ลืมหุงข้าวเดี๋ยวจะหุงข้าวนะคะแต่ว่าข้าวหุงไม่นานหรอกค่ะก็สุกแล้ว so I'm going to cook the rice and I'm going to show you on the pot what it look like and if you would like to see the final pictures just go into the community and I will post the photo of the final touch ถ้าเกิดใครอยากจะเห็นเขาเรียกอะไรfinal เขาเรียกอะไรผลลัพธ์ใครอยากจะเห็นผลลัพธ์นะคะเดี๋ยวแมวจะถ่ายรูปแล้วแมวจะใส่ไว้ที่ community โชว์ให้ดูนะคะว่าตอนนี้เหมือนอินเทอร์เน็ตจะหลุดด้วยนะคะเดี๋ยวมาจะคนอีกสักนิดนึงก็ถ้าทำกับข้าวก็ซื้ออุปกรณ์มาใหม่ก็เรียนรู้กันไปเนาะว่ามันจะใช้ดีไม่ดียังไงเพราะว่าแมวใช้ไปแล้วหนหนึ่งทำมัสมั่นไก่ซึ่งออกมาดีมากนะคะ I used the pressure cooker once to cook the masaman chicken masaman curry. It came out perfect. But this time with the beef, look like it's stuck on the bottom a bit. So we have to find out. We have to find out like what went wrong. Yeah. So Toharu, สวัสดีค่ะ So how was it? I stuck it a bit to the bottom here. You had it on too high. I dropped it down. We had it on too high. So I've dropped it down a bit. Going fine. So another 10-15 minutes. Okay. Yeah, that's what I said. Probably time for another sneaky beer. No, I said we're going to end the show. We're going to end the show, but I'm going to have another sneaky beer. งั้นก็วันนี้คืออีก4 นาทีเนาะจะเอาให้ได้2 ชั่วโมง แล้วก็จะได้หยุดไลฟ์โชว์นะคะ in 3 minutes Yes. just recap maybe Yeah. So the plan, this will going to be another dish we're going to show you, but obviously we've run out of time. So the story behind this one is we made pizza last night. So this is actually a dough base for pizza. I've got an amazing recipe, which is a pizza dough that you start 3 days before. So by the time you get to cook your pizza, it's actually 3 days old. So it's got a beautiful sourdough taste to it. It's amazing. Anyway, we had that last night. So it makes 3 pieces. So we had 2 pieces and we're full. So this is the leftover. So the plan was to have Mia demonstrate how to make a dessert pizza.
but we're running out of time, so we're not going to do it. But anyway, that's the dough there, and you can see it looks amazing there. So, yeah. Can you recap the cooking, the curry dish and the carrot cake, please? Okay, so the theme for tonight, just recapping, was carrot and bananas. So, as I mentioned at the start, You didn't put it on. normally when you think of carrot and bananas, normally you think carrot goes with your main dish. So you might have lamb with carrot or whatever. And your bananas might be a dessert thing. It's the other way around. So we're actually having lamb curry with bananas. And we're having carrot cake, which will be not dessert for tonight, actually be for morning tea, afternoon tea tomorrow. And that way, Michael will send some your way as well. Yeah, so that's the theme today. So just to recap, we've made in that dish over there, we made a lamb curry with apple, banana, coconut, that sort of stuff in there. European style, so it's not spicy Indian or Sri Lankan or Thai. It's just a Sweet curry. Sweet curry. Yeah, okay, very easy. And then we've got the carrot cake that we made that's baking in the oven right now. Yeah. And when we take the carrot cake out, let it cool, so probably tomorrow morning, we'll put icing on it. So the icing is basically just cream cheese, icing sugar, and vanilla just mixed together. And then you put that on top, and then you put some lemon dip on top, just grated on. Beautiful. So that's the recap of where we are. Okay, thank you very much, chef. So I will say something in Thai now. ก็วันนี้ขอทบทวนนะคะว่าเราทำแกงกะหรี่เนื้อแกะนะคะแต่ว่าเป็นแบบยุโรเปียนคือไม่ใช่แบบอินเดียนะคะรสชาติที่จะออกมาคือมีรสชาติหวานนะคะหวานนำเพราะว่ามีการใส่กล้วยแล้วก็แอปเปิลแล้วก็ใช้ผงกะหรี่แค่เป็นคีนเคอรี่นะคะซึ่งจะไม่ได้มีรสชาติเผ็ดมากก็ความผิดพลาดของเราคือใช้หม้อแรงดันแล้วมันไหม้ตรงก้นเราก็เลยเปลี่ยนหม้อเป็นหม้อนั้นนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะถ้าเกิดใครไม่มีหม้อแรงดันก็คือใช้หม้อปกติแล้วก็ตุ๋นไปนานๆเพื่อให้เนื้อมันเปื่อยแค่นั้นเองแล้วก็ชิมรสชาติเมื่อกี้แมวลองชิมแล้วคือรสชาติแบบใช้ได้แล้วค่ะเหลือแค่ตุ๋นให้มันเปื่อยขึ้นมาแค่นั้นเองนะคะมันอาจจะแปลกสักนิดนึงคือมีกล้วยแล้วก็มีแอปเปิลใส่เข้าไปแต่ถ้าเกิดใครอยากลองทำเดี๋ยวแม่จะเขียนสูตรไว้ให้ที่ตรง description ด้วยค่ะนะคะแล้วก็อีกอย่างก็คือทำแครอทเค้กก็อย่างที่มาร์คเห็นนะคะจริงๆแมวก็มีแครอทเค้กคลิปแครอทเค้กไว้อยู่แล้วนะคะเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้วยเลยใครอยากจะไปดูคลิปเก่าก็โอเคนะคะก็แค่นี้ค่ะแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปส่งไว้ให้ที่คอมมูนิตี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ so thank you everyone for staying with us for 2 hours cooking today so we going to post the pictures of what we have done on Facebook or in the YouTube community so you can see the final product that what we have done okay and thank again so we see you again next week Yep. we will try to be like 1 hour so maybe not 2 hours next week try to find something easy So we learned a lot of lessons today, so next time we'll go a bit more smoother. Anyway, so thank you everybody for joining us on Triple M Live Cooking. See you next time. Yeah. โอเคขอบคุณค่ะ Thank you. บายบายค่ะ bye thank you mom see you